Kaham jotono hai norni bersango kaisa video mangfli tui fai tongka tirbrabo tiprasani hamkrani bagoi jot tiprasano tongthok laijak haike rokno sadi comment khaioi get a tripper den nang tamo nang tirbrabo tiprasani hamkrani bagoi tamo nang norok ni musungmani rok norok comment khaioi saimano ei o channel norok kotal lungui tonghakai norok subscribe khairidi tei nong ni aro logi no video ni notification fainani bagoi bell icon no click khairidi ake norong aro dotino tebo video kotal no hake kobangma tiprasorok tau Bubagra no hamya wansagui tongo Bubagra jotto tiprasani bagoi Kaham ni bagoi tini compromise o thangya BJP o thangya irok tipra mathano logi tuina ni bagoi onek chaito gui tongo haipano Bubagra song thangya 13 jona MLA ni bagoi brok 3 jona mantri na ni pointo gosika haipano Bubagra song gosiya 13 jona MLA ni bisingo 3 jona mantri ruoi song sak kotrongman bai ungya song nayo 13 lakh tiprasa muthang jangnani poni bagoi se song otini kok korsana nango hani Bubagra direct sajak Home Minister Amit Shah songbai gai tabubo Guwahati bo kok salai tongo haike norok tebo kaham khobor mannai kurungui tongdi norok jaya koroi video nainan bagoi hambai jotono no khulumka।